ကဲ ထိုင် ထိုင် ကဲ ပုံမှန်ဘုရားဝတ်ပြုနေတဲ့အတိုင်းပဲနော်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Okāsa, okāsa, okāsa. Kāyakaṃ vacīkaṃ manokaṃ sabbadosā ခပ်သိမ်းသောအပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းကျိုးငှာ ပထမ ဒုတိယ တတိယ တစ်ကြိမ် နှစ်ကြိမ် သုံးကြိမ်မြောက်အောင် ဘုရားရတနာ တရားရတနာ သံဃာရတနာ ဤရတနာမြတ်သုံးပါးတို့နှင့်တကွ မိဘဆရာသမားပေါင်းတို့အား ရိုသေမြတ်နိုးလက်ဆောင်မို့၍ ရှိခိုးပူဇော်ဖူးမြော်မှန်လျှောကတော်ပါ၏။ အရှင်ဘုရား ကတော်ရသောအကျိုးအားကြောင့် အပေလေးပါး ကပ်သုံးပါး ရန်ဖြစ်ရှစ်ပါး ရန်သူမျိုးငါးပါး ဝိပဿနာတရားလေးပါး ပြဿနာတရားငါးပါးတို့မှာ အခါခပ်သိမ်းကင်းလွတ်မည်သည်ဖြစ်၍ မဂ်တရား ဖိုလ်တရား မဂ်ဉာဏ် ဖိုလ်ဉာဏ် နိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်ကို ရပါလို၏။ အရှင်ဘုရား ဘုရားနေကစွာတင်မယ်နော်။ Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhasāti punapunaṃ, gahakāraka diṭṭhoti puna gehaṃ na gahāti, sabbadhippasukhāvakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhā na khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhasāti punapunaṃ, gahakāraka diṭṭhoti puna gehaṃ na gahāti, sabbadhippasukhāvakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhā na khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhasāti punapunaṃ, gahakāraka diṭṭhoti puna gehaṃ na gahāti, sabbadhippasukhāvakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhā na khayamissakā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathā have pātubhavanti dhammā aṭṭhāpino jayanto brāhmaṇassa aṭṭhassa kaṅkhā uppajjanti sabbā, yato pajānāti sahetudhammaṃ. Yathā have pātubhavanti dhammā aṭṭhāpino jayanto brāhmaṇassa Aṭṭhāsakaṅkhā vippayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ āveti. Yathābhāve pātubhavanti dhammā, aṭṭhāpino jayanto brāhmaṇassa, vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenā. Suriyo va obhāseyya antalikkhaṃ, hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse buddhavipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā dhammasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā saṅghasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivaṃ matandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ amācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu kāmāseyya punaratī. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjaliṃ karaṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ sāvakañca bhikkhavo, yaṃ vā samiṃ taṭṭhaṃ vā lomahaṃso va na hessati. Purimaṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. မေတ္တာများ ပို့သပေးကြရအောင်။ လုံခြုံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ မူပန်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နံရံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ မူပန်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ မြင်အပ်မမြင်အပ် နံရံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ မူပန်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ နီနေဝေနေ နထွေများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ မူပန်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဘဝဆက်ဆုံးမဆုံးများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ မူပန်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ရှေ့တိုးအလတ် သုံးရပ်ခံထားသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ မူပန်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ် သုံးရပ်ခံထားသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ မူပန်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ စုကျုံအလတ် သုံးရပ်ခံထားသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ မူပန်ရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လှစ်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်း ပါစေ။ ဤသို့ပြုရာ မြတ်ဘုန်းများကို ကျီးတပ်မြင်းခေါင် မြင်းမူတောင်ဦး မဂ္ဂကျူသား ကျေးဇူးအရှင် မွေးမိခင်နှင့် ဖခင်တို့အား ရကြပါစေ။ အမျှဝေ၏ မသွေနိစ္စ ဤကာယကို စောင့်ထားပေးတတ် ကိုယ်စောင့်နတ်လေး မလတ်စေရ ပေးဝေငှာ၏ မိတ္တဆွေည ဆရာသမား ဘိုးဘွားကစား ယမရာဇာ ဒေဝယက္ခာ ဣန္ဒဘုမ္မာ အာကာသနတ် အထူးမံ၍ မပြတ်ပုည ကုသလံကို ရကြပါစေ။ အမျှဝေ၏ သဗ္ဗေသတ္တာ သတ္တဝါဟု နာနာလောက အနန္တတတွင် မပြတ်စိန်လာ သတ္တဝါတာ ဘုံကိုးဝါနှင့် ဝိညာဏဒိဋ္ဌိ တေရှိခုနစ်ပါး များစွာလုံးစုံ ဘုံ 31 ဖြစ်ဖြစ်သမျှ ဝေနေယအား အမျှကုသိုလ် ပေးဝေလို၏ ထိုကုသလ ဤပုညကို အမျှရကြသည်ဖြစ်စေသော။ ဝသုန္ဓရေ ဤမြေပန်းသို့ သီလထူလေ သက်သေအမှု၌ တည်ပါစေသော တည်စေသော ကုသိုလ်အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ပြုတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဒီနေ့ သီတင်းကျွတ်ကာလ သီတင်းကျွတ်လပြည့်နေ့မှာ ရဟန်းတော်များကနေပြီးတော့ ဝါတွင်း 3 လကာလပတ်လုံး ဝါမကျိုးမပေါက်မပျက်စီးပဲ ဤကျောင်းတိုက်တွင်၌ Imasmiṃ vihāre imaṃ te māsaṃ vasaṃ upemi ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲ ဒါကျောင်းတိုက်တွင်းမှာ ဝါကျိုးဝါပျက်မရှိစေရလေအောင် အားလုံးအောင်မြင်မြင်ပြီးဆုံးသွားတဲ့အနေထားအနေအချင်း ယနေ့ခါမှာ ဤအောင်မြေသုခကျောင်းတိုက်အတွင်း၌ ဝါဆိုဝါကပ်ကြတဲ့ ရဟန်းသံဃာတော်ရှင်သူမြတ်များမှ ယနေ့ခါမှာ သံဃပဝါရဏာပြုရမှာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီခါမှာ မြတ်စွာဘုရားရဲ့သာသနာတော်မှာ ပေါ့ပေါ့နေ ပေါ့ပေါ့စား ပေါ့ပေါ့နေလို့မရဘူးဆိုတဲ့ဟာကိုနေပြီးတော့ အဓိကပြသပေးတာဖြစ်တယ်။ မင်းတို့ရဟန်းဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင် အဲ့ဒါအဓိကအရေးကြီးဆုံးအခန်းကဏ္ဍဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါလေးတွေကို အကုန်လုံး လိုက်နာကျင့်သုံးရဖို့မယ်။ လေ့လာထားမယ်ရတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီသံဃပဝါရဏာပြုတယ်ဆိုတာ ဒီမှာတော့ ဟိုမှာ အဝေးတနေရာစုပေါင်းပြီးတော့ သွားပြီးတော့ အဲ့မှာပဝါရဏာပြုကြတယ်။ ဒါမဲ့ ငါတို့က မသွားနိုင်တဲ့အခါ မကြွနိုင်တဲ့အခါမှာ ကျောင်းမှာ သံဃာ သုံးပါးပဝါရဏာပြုလို့ရတယ်။ လေးပါးပဝါရဏာပေါ့၊ ငါးပါး အစရှိသည်အားဖြင့် သံဃပဝါရဏာ၊ ဂဏပဝါရဏာ၊ ဆိုပြီးတော့ ပဝါရဏတွေက မျိုးစုံ အဲ့လိုမျိုးတွေ ရှိပါတယ်။ ဂဏပဝါရဏ။ အခု တပည့်တော်တို့က သံဃာပဝါရဏများကို ပြုလုပ်ဆောင်ရွက်မှာ ဖြစ်တယ်။ အေး ယနေ့ခါမှာ ဝါကျိုးဝါပျက်အားလုံး သွားတာလာကြခြင်း မရှိဘူး။ ဝါပဝါရဏပြုတယ်ဆိုတာ အပြစ်ကြီးအပြစ်ငယ်ကို ချေဖျက်တဲ့သဘောပါ။ အပြစ်ကြီးအပြစ်ငယ် ရှိခဲ့သည်ရှိသော်လည်းပဲ ဒီသံဃာပဝါရဏပြုလိုက်ပြီဆိုတာနဲ့ အကုန်လုံး အဲ့အပြစ်တွေက ကင်းစင်ပပျောက်တဲ့သဘောရှိတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ ပဝါရဏပြုရတယ်။ ပဝါရဏပြုလိုက်တဲ့အခါမှာ မင်းတို့တွေ ဝါဆို ဒီကထိန်ကာလလာတော့မယ်။ ကထိန်သင်္ကန်း မိုးရေခံသင်္ကန်းလာတော့မယ်။ ကထိန် အဲ့ကထိန်သင်္ကန်းကိုလည်းပဲ ခံယူရမှာဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒါပဝါရဏမပြုထားပေးနိုင်တော့ မရဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ ကဲ ရဟန်းတော်များ ကိုရင်ကတော့ မပါဘူးနော်။ ကိုရင်ကတော့ မလိုဘူး။ ရဟန်းတော်များ ကဲ စောင့်စောင့်ထိုင် ပဝါရဏပြုမယ်။ အရင်ဆုံး တပည့်တော်ကနေပြီးတော့ စပြီးတော့ ဆိုလို့ရလား။ ကဲ ဆိုမယ်။ Taṃ kho bhante pavaremiṃ, diṭṭhena vā suttena vā parisaṅkāya vā vadantu maṃ āyasmanto anukammaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Dutiyampi saṅghaṃ bhante pavaremiṃ, diṭṭhena vā suttena vā parisaṅkāya vā vadantu maṃ āyasmanto anukammaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Tatiyampi saṅghaṃ bhante pavaremiṃ, diṭṭhena vā suttena vā parisaṅkāya vā vadantu maṃ āyasmanto anukammaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Taṃ kho bhante pavaremiṃ, diṭṭhena vā suttena vā parisaṅkāya vā vadantu maṃ āyasmanto anukammaṃ. Taṃ kho bhante pavaremiṃ, diṭṭhena vā suttena vā parisaṅkāya vā vadantu maṃ āyasmanto. Taṃ kho anukammaṃ upādāya passanto paṭikarissāmi. Paṭikarissāmi. Dutiyampi saṅghaṃ bhante pavaremiṃ, diṭṭhena vā suttena vā parisaṅkāya vā vadantu maṃ.